lamsugo tasha ketal video tini sariko kang jibi thanai jonga kisa hani nokni pia sori hami hanai hani asol pini bin besai sori hami hanai kisa nai hekena hanai tak sariko thanai jonga takai sar soja bai jonga tabuk thangana kisa jodi piano phungmangkai phungnai phungmai akai phunuglia tanarno najungde han video no norok je subscribe khaise akai re tamno kisa hana kisa support logiri jongma jana tapung subscribe khaire de jotono phungkaham mia sariko norok nukhana ang jibi thangmani tapano piano phungmalia oro camera rok video khainani allow koribla jibi o gang piano phunglia tabkhang mama songra haijak tabuk phunga ang maiti khopsa sawi nupara thana han tongsita naji ang nokno tabuk maisa bai bor thangjak phunungai para nage kisa bazar thana han tongo bazar thangbai nokno ang para thangma ni malai snai para thangja bazar thangmangkai thanai thangmai ka thayata bahapano bazar thangmai kisa sat phungnai thangmangkai gam pore para thanginai ang naijongdan video no karinyo rok jan channel no subscribe khaijigya khaire bai ji dati no tabungno hana kisa logi tai support khai jongma ji hana norok sajak khai like share comment bo subscribe bo khai bai ji share khaijan video rok no je naijongnai hana logi ri jongma ji norok ang daily no nong bangai ketal video tubi jongnai najang para thanai tabuk para thainai ke bazar thangmangkai bazar phungnai tabungno maisai pebe jirap tabkhang nogo thangkinai parawa naji nongno phungnai tabung nogo sokpai jirap nogo sokpai tam khaijak naija nongno phungnai sokpai tam khai phanya harapsa rest khaigena rest khain pore malai nyo rubai naijingni chini yangkai wati wai jongo tabuk wati wasak chinyango watin jora kisa thugana thuma pore norbai malai nyai tabungno thuibasa dorop bunyorani mai hamerugana rakya takai sarini sar saite bai jongo tagang wa kada rogoi tukui musui tukugana ta naji nongo phungnai ang tak tukunani tukno ta phunugla tukubai malai snai tabungno tukui musui pepe kha wa kada rogai tinike wati wasuka nongyang boda wati ba kisa comment khai sari tinin video khai hamsung sinai jatian video no norok nugi jongkai sarot tongkai subscribe khair baji tai han video no besirba share khair baji hambai jotono tinini o video norok malai mam bangai hambai